What's up, guys? It's your girl Stiff Breast. Guys, we just do one video, guys, with the egg. But we a plan fi prank dem pickney deh. So what we a go do, guys, we a go like we a fight. Then gonna wash off this something so. Guys, so mi and Shortman a go gwaan like we a go fight right now. So yuh know, mi and Shortman cyaan be serious, yuh know. Yuh cyaan laugh with the thing and this. So, and mi seh, "Come outta mi house, boy, come outta mi house." So guys, remember to like, comment, share, subscribe, and tell a friend, tell a friend. But the Stiff Breast channel, nuh go hide, nuh hide. Dem a come. Shortman, Shortman, Shortman. Man, it better yuh gwaan inna yuh yard, man. Dat mi a tell yuh right now. Better yuh gwaan inna yuh yard. Watch out, Kayla! Mi a go back fi something else. Mi nuh want dem, nuh fuck dem, a dem mi want one Coca-Cola. Mi nuh want dat deh. What look at dat, cause mi want Coca-Cola, mi want. With the bread. No, mi nuh want no bread. Just carry Coca-Cola drinks, yuh hear? Shortman, mi did haffi send dem back. Mi did want, mi haffi send dem back 'cause him. Jesus, what yuh nuh see yet? See phone. Gwaan, mi see. Gwaan in deh so, Shortman. Mi see something. Yeah, yeah, see mi? Mi a see am, but him nah see mi. Mi haffi go put it in yah so, it too low. Come back, Shortman, I don't want dem come catch him. Jesus God. Let mi see yuh. Shortman, gwaan inna yuh yard. Mi a tell yuh something. Must, Father God, I hope yuh see mi. Mi try. Wait, wait, mama. Dem cyaan see it. Yuh a cover it up. Shortman, better yuh gwaan inna yuh yard, man. Mi cyaan bother with fear, every time yuh come off mi yard, yuh waan siddung and this. Gwaan inna yuh yard, man. Mi cyaan stop siddung. Siddung. Yeah, sit, mi siddung. Right, no, mi no problem, no. Yuh hear mi a tell yuh? We just have a problem. Watch, carry drinks come yah. Put the drinks pon the table. This a man a come like him waan come war mi inna mi house. Yanka, mi waan war. War who? Yeah. Come outta mi house, man. Come outta mi house too. Mi nuh ready yet. We nuh ready yet. A fi yuh house, a yuh pay rent fi yuhself? Mi nuh build bout no rent. Come outta mi house. Come on, no, no, mi nuh no problem. Yo, easy. Take yuh hand offa mi. Yuh know what? Take yuh hand offa mi. Shortman, take yuh hand offa mi. Mi nah stop. Yo, my youth, take yuh hand. This a mi nah. A war yuh a look? Serious. A war yuh a look? A di war mi a look. Yo, ease offa mi, my youth. Stop it now, man. Stop play with mi, Shortman, a wrong with yuh. Ease yuhself. Man. Watch out. Man, a come, my youth, stop for a hold on, pan. Stop it now, man. A nuh fight wi. Yo, ease yuhself. Stop it now, man. Ease yuhself, my youth. Ease yuhself. Mi nuh no ramping with yuh. Better yuh come outta mi house, yuh know. A war yuh a look? Inna mi house yuh waan come war mi? Yes. War mi, Shortman. Eh. Yuh see, watch out, watch out. Unu behave. Watch out. Unu move first, so watch out. If it, Kayla, mi fling him out, yuh know. Ah, mi with this. Shortman, let go mi, Shortman. Yuh feel like mi a put yuh? Mi dey see. Where Crystal deh? Call Crystal. Yo, call Crystal. 'Cause mi nuh waan lick off yuh face, yuh know. Let mi go. Let mi go. Shortman, let go mi. Watch out. Easy yuhself, man. Just come outta mi house. Come outta mi house. Unu feel like a joke thing this? Come tek Shortman out yah. Shortman, come out yah, man. Unu come tek, mi nuh no play. Mi tell yuh seh pickney a class, sister, but yuh come a come inna yuh foolish and a sing, a play music pon him phone. Mi seh, come out, Shortman, mi get fi mek di bwoy start in class. Come out, my youth. Come, Shortman. Let mi show yuh, seh, yuh nuh behave. Yuh nuh fi ramp with mi. Watch out, watch out. Watch out. Unu move first. Watch out, watch out, unu behave. Let go mi, let go mi, let go mi. I will tell mi fist off yuh head. Yuh coming. Watch out. Yuh coming. I will tell mi fist off. Yuh coming. I will tell mi fist off. A prank! A prank! A prank! A prank! Get up. Look at right there. A prank! Somebody catch me! We can't come again! Yuh can't, Raj. Yuh seh mi do make sure I put it. Shaman, we catch dem. Whoa! Shaman, thumbs up. Thumbs up. Guys. We a catch unu back, man. We a catch unu back. Mi tired. Guys, it's up. We catch a bitch of dem. Dem love mi business too much. Okay, guys, remember to like, share, comment, and subscribe. I don't never wake up. We a war over here. What? We catch dem. Yes, man. We love people business. Yes. See one here. See, wait. Watch out. Yeah, man. Weh seh, Shaman? When yuh fi do, subscribe to the channel. Yeah. Subscribe. Yeah. Jesus, man. What's up, guys? It's your girl Stiff Breast, and I'm back with another video. Guys, listen down below what the girl a go drop today. So, guys, what mi a go basically do, mi a go call friends and family, tell dem seh police lock mi up. Mi deh a shop and whole heap a people a play bingo and police come and dem nah have on no mask. Dem nah have on no mask neither, but what dem do, dem charge dem and dem carry mi down. So dem fi come bail mi right, right, right now. Mi need dem fi come bail mi right now. So just to get dem reaction, guys. So mi a go call family and friends. So guys, remember to like, comment, share, subscribe, and tell a friend, tell a friend about the Stiff Breast channel. Peace out. Let's get into the video, guys. So guys, the first person mi a call is Panga. When mi do, mi a use Missy phone. Mi nah use my phone, so mi a go call Panga. Panga! Panga! How near yuh deh? Dem lock mi up, yuh know, girl. Dem lock up Steve down a station. Mi seh, girl, we a play bingo and much somebody deh yah so. Dem lock up Steve down a station. Panga! Dem lock up Steve down a station, yuh deaf? Girl, one whole heap a crowd did a play bingo and sitten and dem lock up she and charge rest a dem because it look like she a give police dem attitude, so dem lock up she, dem lock up Steve. Yuh deh near, yuh deh near, we want help, unu nuh deh near, we want 5,000 fi help. We want 5,000 fi help her. We want help and make up and fi go fi her right now. Talk fast, mi a go call somebody else. Why? Move on, Panga, can never do a prank. A prank, mi a prank yuh, man. Change your voice. It's a prank. Get off my phone. I don't know why mi voice change. It didn't, yuh know what mi seh? Mi a try change mi voice. Tell him seh, like, a Steve. Kinda go on lower tone or something like that. Kinda change your voice. Everybody know your voice. Everybody just know my voice. So. Big and, like, yuh know, inna internet. But guy, mi go just tell him seh, mi just mek him know seh a mi, a one different phone mi a use call him. Yuh understand? 'Cause dem already know mi voice, so mi just call him. Mi go, mi just mek dem know seh a mi. Because basically a dat. Pepe, yuh see Pepe? Yeah. A PEP. So mi a go call Pepe now, guys, a mi cousin. Oi! Pepe! Pepe! Yuh know, gyal, mi put miself inna problem right now. Yuh nuh have no money can gi mi 5,000? Mi seh, mi seh. No, gyal, mi seh one piece a something round yah mi shop yah. Mi seh, imagine, Pepe, mi deh, wi a play bingo, yuh know. Mi a lock up mi deh right yah now. That's a gyal. Mi seh police dem, mi not even know seh police a come, Pepe. Mi up a shop, wi a play bingo and something. Amount a somebody. Amount a somebody weh a play bingo, Pepe. And a mi, yuh know, a mi, di rest a police, a mi police dem kill, yuh know, Pepe. Mi nuh know if yuh coulda get to Uncle Donald fi mi and tell him him coulda send one 10,000 come gi mi right yah now. Mi cyaan sit down a station tonight, Pepe, but mi cyaan sleep a station tonight, Uncle. Mi nuh know wah mi a go do. Pepe, if a dat dem man deh alone, mi tan down a station right now. Yuh seh yuh nuh have no money? Okay, alright, it's a prank. Yuh nuh know, no. A prank mi a prank yuh, man. Go ahead, no, no, no. Alright, guys, yuh see mi get a one deh. That was my cousin. Yes, guys. So, Yeah, dem a work, dem nuh come from work yet. Yuh have credit? No. Yeah, mi have credit, but it expire. Wi waan do one more, guys, and close. No, mi see how this one. Mi check, pop, pop. Wait, wait, look. What a 22? Oh. 883. 883. 5562. Pop, pop. Wait. Him nah go believe. Steve, yeah. No, him nah go believe. Him go believe. I seh, "Papa, Lord God, just stay silent." Mi cyaan tell him. Him nah go believe mi. Him go, him nah, him just tell him a him, a just reaction yuh waan get. Yuh know what I'm saying? Just put it forward. Up, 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 yeah. Mi cyaan call Papa. Mi. Yuh haffi call him and tell him. Yuh haffi tell him. Pop, pop. Yeah. Pop, yuh know what happen to Stiffy? Eh? Stiffy from round di road. Police lock him up. What if people a play bingo round deh? One heap a all police, police. Because bingo did a keep round deh and a whole heap a somebody did deh. Yes, a while ago, mi seh one piece a something, bwoy. Problem between mi and di police dem. Yuh deh weh? Mandeville side. Oh, a prank mi a prank yuh. A prank. A prank. Alright. Alright. A prank. And that's why dem tell mi seh fi talk. Alright, a prank. Cause mi know Izzy call it pon mi phone and him might tell mi seh him save mi, yuh know. Jesus Christ, wait. That was that. Lord, that the one day yuh catch, guys. Okay, guys, we're gonna end the video now. So remember to like, comment, share, subscribe, and tell a friend what the Stiff Breast channel. We're out. Peace out, guys. Yeah. Stiff Breast, Stiff Breast. Yes, guys, what's up, guys? Yes, mi deh pon a decking, yuh see it. So, I will show yuh wah gwaan fi di decking right now. Big up yuhself, Stiffy. I build up a big house. You mean, love that baby, yeah? Nice, love that. Yes. That strength. Yes, sir. Yeah. Tell dem to subscribe. Okay. That's a boyfriend for the house right there. Yes, guys. See how we do it? You see how we do it, guys? You see how we do that? Yes, throw down the bucket, fling up the bucket. Yes, that's Dave up there. Richie right there. Yes. See real Martha man. Say something to the camera, Martha man. Oh, slave dem, man. Oh, slave dem. All of you come here to make trouble. Say something to the camera. These are Stiffy slaves. What you want to say to the camera, Emil? These are Stiffy slave working, yeah? Fucking slave. He said, guys, he said, guys, if you want to contact with him, just give me the number in the comment. This guy right here, yeah. See Rasta man over there, so deh. No, this one is the real Rasta. Him don't eat pork. This one eat pork. Big up the real Rasta. This is the Rasta and this is the Rascasta. Him eat pork. Him do not eat pork, guys. Yes. Say something over there, people, to the camera. Say something. One concrete. Tired, so dem sit down, guys. Dem tired. This full and this after. Ignorance and lack of about. That's brick. Yeah. Yeah. Babu. Come in a good place. Those guys are coming for you. I look where you turn up now. Come back here, sir. Go closer to it. Go right through. You can't see how it is. And these little you there. Yes. Go on, Stiffy, yuh hot Stiffy. Yes, Stiffy. Go, Stiffy. Go, Stiffy. Yes, Stiffy. Oh, oh. Sorry, sorry, Steve. I say after you done, we're gonna take turns. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Give mi egg, come on. Come give mi egg. We a gi unu last piece a it, guys. Last piece a it and we end di video. See? That is my cousin that die, guy, right there. Rest in peace, Crane. Yes. Yes, guys, we are back with another vlog. What's the family, guys? This is my cousin. My cousin, cousin. Yes, guys. Tell people dem to subscribe to the channel. Yes, guys, and this is a short vlog, guys, right here. That's one of my cousin, Melissa. Say hi to the camera. What's up? Yeah, big festive, guys. Yes. Bike as well. Right through, right through. Right through. Right through, right through. Grave digging, guys. Bad. Yes, guys. By the graveside. I don't. That's why mi a wait yah so. Somebody deh, man. Guys, this funeral is so okay. Not funeral, grave digging. Watch it, guys. I don't know how far this one. This a two boy dem a play trouble and dem It's my auntie, guys. This wild grave digging, guys. Ready? What's up, guys? It's your girl Steve Breast, and I'm back with another video. You guys done see that title, what kind of video we a go drop? Guys, it's been a while now I ain't been posting no video. Yes, guys, I've been busy doing all this stuff and all, you know, whole heap of things mi did a do, guys. So I wasn't having any time. No time was not there to post no video. So guys, I'm back now. Yes, so the video we are gonna do today is when last. So I start first. Introduce yourself. So how long yuh do YouTube, nothing about do intro. Done know some boy Joanna is comedy. Yuh done know the chat boy. Make sure you like, subscribe, turn on notification. Bye. Yeah. You outside. As you say, where see I go? When last? Oh. So guys, alright, mi a go ask you a question. When last do you have sex? Years mi nuh do anything. So mi nuh haffi tell no. Mi nuh remember the exact time. Mi nuh remember. Mi nuh remember. Mi nuh remember. Remember, we have been totally honest now. We nuh remember. Mi nuh remember. Yuh see mi? Yuh nuh remember? Stop mi. Alright. When is the last time yuh nyam some mackerel and rice and be honest? About 1 month ago now, mi eat mackerel and rice. So, mi nuh really love mackerel, but so, how yuh a come put on excuse why mek yuh eat mackerel? No, mi nuh really, guys, mi nuh love tin mackerel. Mi rather fi eat the gravy than the mackerel itself. Mi nuh know, but mi just don't like tin mackerel. Mi rather the gravy. Boy, dem gyal nowadays, dem have no excuse fi mackerel and rice. No, mi nuh excuse, no. Mi a down to earth somebody, guys. Down to earth. True, dem seh dem hype and dem hot, dem eat mackerel, but yeah, go on. I feel dem, yuh know. Yeah, when last do you kiss a stranger? No, mi nuh kiss stranger, mi friend. Mi think mi a celebrity, yuh know, mi can't do that, yuh know. So when last do you kiss a stranger? And mi seh, no, mi a celebrity, mi nuh do dem thing deh, yuh see mi? Okay. Mi a celebrity. Yeah, all the can come outside, mi friend. Yuh see mi, I have to quarantine now, no, a joke. But mi nuh do something still. Yuh see mi? Yeah, yeah, my request time. My request is set kiss time. 'Cause look like yuh a grow and kiss stranger. No! No, what? Yeah. So, answer the question now. Wait, what, same question yuh ask mi? Yeah. No, I don't kiss stranger. So, no. So weh yuh tek mi for? Weh yuh tek mi for? Everybody a different person. Yeah, some people kiss stranger, some don't kiss. I do not kiss stranger. What kind of question yuh ask mi? Oh, yeah. Okay, yeah. When last do you get drunk? Last time mi get drunk, long time, because last time mi nuh like di feeling a drunk, so mi rather get feel nice than drunk, yuh see mi? Mi rather feel high in terms of smoking weed than, yuh see mi? Than drunk. Mi nuh like feel like di bed a spin. Mi just nuh like, mi just like feel like gravity, yuh see mi? Yeah. Alright. When is the last time you get laid? Laid. Yeah, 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 like, yeah, sex, like, sex, sex. Long time. Jesus Christ. Your question. Yo, yuh haffi tell di truth, yuh know. Yuh waan tell no lie, yuh know. When last do you get a blowjob? Well, that, yuh know, like, if yuh nuh sex in a long period of time. But sex and that is total different thing. You can get that sometime done and you don't have any sex. No, guys, agree, comment. Alright, mi a hear weh yuh a seh, yuh know, but hear mi a seh, yuh know. If mi get head, mi haffi have sex too. I'm that type of person, yuh see mi? If mi a get brain, mi haffi have sex, yuh see mi? Yeah, mi want the whole package, yuh see it. Yeah. Okay, who got question? Yeah, no, am I? You just ask. Alright. When is the last time you went to beach or river? River? From the last time mi go with Ated. That's a friend of when. Months. We about inna April. From April mi go river. Mi nuh go a beach about 5, 6 years now, guys. Sure, sure. Yeah, honestly. Weh yuh seh yuh nuh go river? Mi go a river inna April. Oh, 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 but beach, 5 years, mi nuh go a beach. Oh, oh. Yes. When last do you get beat up? Years, around from primary school days, one boy did beat mi up inna primary, inna grade 6. Yuh see mi, that a only time mi ever lose one fight. Mi ever win di fight dem 'cause mi a don. That a only time mi ever lose a fight. And from that, mi nuh fight again, yuh see mi? Mi nuh know wah mek, a nuh fraid mi fraid fi fight or what, but mi just never come close fi fight 'cause mi can control miself. Mi used to ignorant, yuh see mi, used to dark and fool, but not again. My question a true. When is the last time you had sex on under a mango tree or inna banana walk? Long time that. Wait, long time mi nuh do it. Yeah, mi do it, of course, but it's been a long, long time now mi nuh do that. Guys, bush sex is very nice. The bush sex crack yuh, don't for life. It depends on where you do it inna the bush. Brother, if yuh leave the bush, bush a crack yuh. Bush a go. Yuh never want to feel your skin delicate than from nobody else. I don't delicate than nobody else. Nothing is wrong with it, but you do it a river though. Never fuck. You know, never fuck. What mi a do with mi life? Nothing is wrong with that. I be a bit, I say ghost, you know what I mean? Your mic, no, your question. You, your turn, yeah. When last did you get your big toe sucked? Girl never suck mi big toe yet, you know. Girl never waste time, you see mi. Girl never suck mi, you kill a big toe yet. Never. Never. Mi a ricochet question. So when I suck, who a suck your big toe? Oh, suck your big toe. Trouble there, who a suck your big toe, my friend? Mi nah get my big toe sucked. Yuh nah go with nothing. Yuh nah go with nothing. So yuh ask mi a question. No girl, no. Dem nowadays, girl, a dem too hard. Dem nah suck no big toe. And mi nuh feel like mi woulda find that enticing still. That just mek mi laugh. That ticklish, weh man, give mi joke. No joke. My question, a true. One more question and we end the video, guys. Alright. No, yuh haffi ask your question too. Then we end the video. Yes, I go fi ask you. Alright. When's the last time you steal something? Steal? It's been a long time I don't steal anything. Mi steal things, you know, but a long time now mi nuh do something. Mi stop doing something a long time, guys. Years. Dem deh days deh done. Years pon years. Nobody nah thief now. Yuh work for what yuh want. Yeah, and if mi a tek it, I must from mi boyfriend or mi nah thief from nobody. Yuh see mi? Everybody a thief until dem get catch. But mi nah go a road go inna one supermarket go thief. No, guys, I'm not doing that. You're crazy. Shame. Shame. No, baby, mi nah do that. Oh, yeah, yuh still, your question. But yuh hear what go on. So, When last do you get your ace clean out with a tongue? No, brother, mi nuh. Sticking right in here. That must ticklish too. Oh, please. Guys, come on, come in. Yo. Somebody pushing. Yeah, no, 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 no. That feel good, guys. That feel good. All right. Damn good. I'm telling you. Okay. One girl lick off HIV, brother. Yes, guys. So if you do that, yeah, comment in the comment section. Yes. Alright, now we end the video. So guys, remember to like, comment, share, subscribe, and tell a friend about the Stiff Breast channel. I'm out.